Salsani salo boyragi dugan tipramotha party ni sakthar mungbai haino hai kothini pandaro thangai je mansak subasu yapari lekha West Maniko Dewan tai East Maniko Dewan BC ni kamiho thijak nibarung riang Maniko Dewan Parani Ramchandra Parao bin nukhuno chubasu yafarika tai chubasu yafarika bubagrani dagima tino Kormodas Tripurano Manik West Maniko Dewani Dewan Parao thijanani nukhungo o salo chubasu yafar thani manjakha secretary Tipramotha boyragi amchaini secretary Bishal Deborma senior leader Soptom Kiron Jomatia tai Pushporai Tripurano khobui Tipramothani warrior kaisa nukhungo sopaijak chini thanai salo chini bukhokjok nibarung riang thimani nukhungo Ramchandra Para oro sung tini bono chini Tipramothani engei sung boyregi dugan korbok subdivision andar sung bono phai chubachuk khaipeka o jaga phai manjak phaika chini borom ganang chini senior leader Soptom Kiron Jomatia ei chini senior leader Pushporai Tripura ei chini Chaktung Tripura senior leader ei chini Okrarok ei chini warriors robo phaijak lagatar continue o jaga thika borok o bosoro ge borok nukhungchuk jagya haike sung je bobagrani ideology sung tabon follow khlai tongo thanai bo khayo bwskang bo khainai tabu khai tongo ramni hinkanke chini borok kuri kebang kangal kebang oboni tuino sung tini bini nukhung sopaika omukhe bini bwsai thuinai nibarung riangni bwsai Kharendra riang bini chehra bo noro nugui mano belai khaidok chuchu ge belai no chini leader of ni Chaitung Mumbai tini sung Purbo Maniko Dewan no sung sopaika boroni Ramchandra Parao ge boroni tini mama bobo tongo bobo khub active chini Tipramothani chini warriors no boni shahar mani bai ge nusung oro sopaileka sung haikeno bwskang bo sung tongna nangnai khanchake tongna nangnai kahamke tongna nangnai bubagra ni kok khanawi jotono cholna nangnai haipano te kaisa oro ang sanai sung kuno CPM BJP IPFT hini hinya sung jotono Tiprasa sung joto jagano sung help khlai tongo ba chubachuk khlai tongo ge sung kuno dino phano takhakdi ang hambairnai chini gui chairman no bo chini Purbo Maniko te Pochim Maniko borok nobang hambairnai to manike boroni bo oro obdan tongo sung borokno je kisa sajangnai borokno sung kisa tuiro phaimani bagai osung sai ang narana tini Dewan Parao sopaijak West Maniko Dewan BCO o jago tini chubachuk khlainani bagai phaijak chini most senior leader chini tabuni tang krak chini Soptom Kiron Jomatia ei chini senior leader chini Toikhang Boyregi duganni Pushporai Tripura ei chini omongke chini member bini babuno phimani ge borong nukunu phaisang ge chini nai ge chini oro chini Joyanto chini vice chairman Joyanto Twist bobo phaisa pajak ge chini foreign babu songrok jotono phaisa paika bisa let kha tini sung sopainani kambo tungma jaga sung ma thanglai khankeba ge osuno chini kokta haino sung je bubagrani warriors ba je dagi jaman sung je harimani chukchuge borono mukhitung thok alu te mukhitung je nangman kisa sung tuiro paika osuk sawina ang naranai hamba harisi asu জুড়ে থাকে বাঁধন আপনার চেয়েও আপন জুড়ে থাকে বাঁধন আপনার চেয়েও আপন আপনার চেয়েও আপন